Ata nnuba-nwen, lexbar lxir, isawalen alamma d tmurt-nwen. Mselxir fell-awen. Ass lḥad iɛeddan, nemmeslay ɣef tudert mbeɛd tudert. Neẓra amek ttilint snat ddulat, ddula n Sidi Ṛebbi lɛalamin u ddula n Iblis. Wid yufan leɛfu n ddnubat-nsen ikecmen mbeɛd lmut ar laxert, anida yella Sidi Ṛebbi. Widak yesɛan tudert n ṣṣeḥ, tudert n daymen, tudert igenwen. Ad nwali ihi tameddit-agi acu d-nnan lektub ɣef laxert. Ussan-agi iɛeddan yekteb-aɣ-d yiwen deg Ḥasi Messaoud. Deg tabrat-is, isteqsa: Amek ara yili lḥal deg ddunit-nni mbeɛd ddunit-agi? Ɛni ad nwali Sidi Ṛebbi s wallen-nneɣ? Ɛni ad necfu nekni ɣef lfaɛul-nneɣ, ɣef merra ayen i nexdem dagi f lqaɛ? Kteb-d-iyi deg leɛnaya-k acu i d-inna awal ɣer Sidi Ṛebbi ɣef lḥal-nni i d-iteddun. Waqila deg igenwan, nekni ad necfu ɣef lefɛul-nneɣ n zik, ɣef ayen nexdem dagi deg ddunit. Igenni d tamezduɣt n Sidi Ṛebbi. Ayen illan dinna ilha, iṣfa. Sidna Yeḥya, mi d-iwala igenni s mebɛid, iɛǧeb, yekteb: Issken-iyi yiwen wasif n waman n tudert, iṣfan am velours, i d-itteffɣen seg lkursi n Sidi Ṛebbi d izimer. Di ttnasfa n ubrid n temdint, d leryaf n wasif, tella ttejra n tudert, ittarun 12 ṣṣenf n lfakyat, tettarra-d lfakyat mkul aggur, iferrawen-is illan i lḥellu n lǧennas. Ur ttili ara maḍi nneɛla. Dinna ara yili lkursi n Ṛebbi d izimer. Ixeddamen-is ad t-ɛebden, ad ẓren udem-is. Isem-is ad yili ɣef iniren-nsen. Ur ttili ara maḍi iḍ. Ur tteḥwiǧin ara la tafat lmeṣbaḥ, la tafat d iṭij, alaxaṭer i ten-inewwer Sidi Ṛebbi, ad seltnen seg lqurun ar lqurun. Dinna lefraḥ kan, ṣṣeḥḥa d lefraḥ, alaxaṭer ulac maḍi aṭṭan, ulac lehlak. Ur ttilin ara imeṭṭawen, fukken tixsawin akk lweɛrat. Ittwakteb imiren f ddemma n win itteklen ɣef Lmasiḥ: Ay imeɛzuzen, nella tura d arraw n Ṛebbi, ayen ara nili mazal i d-idher, lameɛna nessen mi ara d-idher netta, ad nili am netta, alaxaṭer ad t-nẓer akken illa. Anwa ara ikecmen ar ddula igenwen? D win itteklen ɣef Lmasiḥ. Smeḥsis kan ɣef wayen yettwakteb Linǧil. Mačči d widak ara yi-d-yeqqaren: "A Sidi, a Sidi", ara ikecmen di ddula igenwan, lameɛna d win ixedmen lebɣi n Baba yellan deg igenwanen. Ass-nni aṭas ara yi-d-inin: "A Sidi, a Sidi, ɛni ur nebciɣ ara s isem-ik? Ɛni ur nessufeɣ ara leǧnun s isem-ik? Ɛni ur nexdim ara aṭas lburhan s isem-ik?" Imiren ad asen-iniɣ ɛinani: "Deg leɛmer ur ken-ssineɣ, Ṭṭixret fell-i, kunwi s ixeddamen n lbaṭel." Ittwakteb deg wawal n Ṛebbi, win yesɛan Mmi-s n Ṛebbi, yesɛa tudert. Win ur nesɛi ara Mmi-s n Ṛebbi, ur yesɛi ara tudert. Win ur nesɛi ara Mmi-s, win iwumi ur ttwaɛfan ara ddnubat-is, ur izmir ara ad yili wanda yella Sidi Ṛebbi deg sselṭan-is. Smeḥsis kan tura i Ccix Saɛid. Sidna Ɛisa yenna-d yiwen lemtel ɣef leḥwayeǧ n laxert. Amek i ilaq ad nili asmi ara ɣ-d-yusawel iwsawen seg yigenni. Yenna-d lemtel-agi, yiwen ugellid yerra tameɣra. Iruḥ iceyyeɛ iqeddacen-is i wakken ara d-iɛreḍ irkel at tmurt-nni ara d-yasen ɣer tmeɣra, ad ččen, ad swen, ad ferḥen ɣef tmeɣra n sselṭan. Sselṭan yerra leḥwayeǧ timellalin icebḥen uqbel ad kecmen ɣer uxxam n tmeɣra. Dɣa mi kecmen imeɛraḍen ɣer uxxam n tmeɣra, kul yiwen issers leḥwayeǧ-is iqdimen akkin mebɛid, lsan leḥwayeǧ timellalin icebḥen, i wakken ara ferḥen, i wakken ara cebbḥen tameɣra s llebsa i sen-d-ifka sselṭan. Imi d-ikcem sselṭan, iwala gar imeɛraḍen irkelli yiwen urgaz ur nelsi ara llebsa-nni tacebḥant n lɛali tamellalt, istewsex irkel igad ittuɛerḍen dinna. Mi d-ikcem sselṭan, iwala argaz-nni, issufeɣ-it-id ɣer berra. "Ay argaz, iwumi i rriɣ llebsa-agi tamellalt tacebḥant dagini? Yak i wakka ad tbeddleḍ leḥwayeǧ-ik tiqdimin itwesxen, ad t-terreḍ akkinna, wagi d axxam n sselṭan." Yenna-yasen i iqeddacen-is: "Imi ur icuba ara amkan-agi, ddmet-tt ɣer berra, cuddet-as ifassen-is, ḍeggren-t ɣer ṭṭlam n daymen." Deg ddunit-agi ihi, ur nezmir ara ad nqabel ad nẓer Ṛebbi, ma ulawen-nneɣ d iberkanen, ur zeddigit ara, ɛla xaṭer ṛṛeḥma teṣfa deg wul n Ṛebbi. Yenna-k ur ikeččem wayen yumsen iwsawen ɣer ṛṛeḥma. Ihi, imi sselṭan ihegga-yaɣ ulawen-nneɣ, iceyyeɛ-d Sidna Ɛisa ɣer ddunit-agi i wakken ad ibeddel ulawen-nneɣ yellan d iberkanen, ad ten-yerr d imellalen, d icebḥanen, ṣfan, zeddigit, ad ten-yerr d imellalen akter n wedfel. Ihi ur nḥeqqer ara aneɛruḍ-agi, deg wagi iɛreḍ Sidna Ɛisa: "Aset-d akk ɣur-i kunwi yeɛyan, iɛebban, ad awen-fkeɣ leɛfu." Ihi, neẓra ad ilin widak ur nekcim ara ar igenwan wanda yezdeɣ Sidi Ṛebbi. Anwa ara ikecmen? Ḥaca win ittwaketben isem-is deg tektabt n tudert. Sidna Yeḥya i iketben ɣef wass aneggaru, ass n lḥisab, inna-d: "Umbeɛd ẓriɣ lkursi ameqqran amellal d win yeqqimen fell-as, lqaɛa d yigenni rewlen ɣef udem-is, ur ufin ara amkan i yiman-nsen. Ẓriɣ lmeggtin imeqqranen d imeẓyanen ibedden zdat lkursi-nni, ttwaldin-d tiktabin, ttwaldi taktabt nniḍen, tin illan d taktabt n tudert. Iḥkem ɣef lmeggtin s lecɣal-nsen, s wayen ittwaketben di tektabin. Lebḥer irra-d lmeggtin illan deg-s, lmut d tameddurt n lmeggtin rran-d lmeggtin illan deg-sen. Mkul yiwen iḥkem fell-as s lecɣal-is. Lmut d tamezduɣt n lmeggtin ttwaḍeggren ɣer lebḥer n tmes. Lmut tis snat, lebḥer n times. Kul yiwen ur ttwaf ara ittwakteb di tektabt n tudert, ittwaḍegger ɣer lebḥer n tmes." Uqbel ad nkemmel nnuba-agi, nebɣa ad nuɣal ɣef lḥeggu n Sidna Ɛisa d Lmasiḥ. Sidna Buṭrus yekteb: lameɛna d ṣṣeḥ iḥya-d Lmasiḥ s lmegtin, netta d amenzu n wid iṭṭsen. Mi d-iwsa lmut s yiwen n bunadem, s yiwen n bunadem diren i d-iwsa lḥaggu. Lmegtin imi ttmettaten akk deg Adam, akken i diren ad uɣalen akk ɣer tudert deg Lmasiḥ. Lameɛna mkul yiwen s nnuba-is. Lmasiḥ d amenzu, dɣa win d-ilan Lmasiḥ ad iḥyu ɣer tizi-ines. Ay aḥbib, ma tesliḍ mliḥ awal-agi, wid illan n Lmasiḥ, ini-yi-d keččini ma telliḍ n Lmasiḥ. Win isɛan mmi-s yesɛa tudert, win ur nesɛi ara mmi-s ur yesɛi ara tudert. D tidet, d Lmasiḥ wid i d-yeḥyan s lmegtin, ittuɛali ar igenni, dinna iheggar-aɣ amkan, d netta s iman-is i t-id-yennan, smeḥsis i yimeslayen-agi. Ul-nwen ur ilaq ara ad itḥayir, tumnem s Ṛebbi, amnet yis-i diren. Aṭas timezduɣin i yellan deg uxxam n Baba. Lemmer ur illa ara akkagi, tili nniɣ-awen, aql-iyi tedduɣ ad anweɣ igiɣ amkan. Ma ruḥeɣ gar-awen amkan, ad uɣaleɣ ad ken-awiɣ ɣur-i, iwakken anida ara iliɣ, ula d kunwi ad tilim dinna. Knu iman-ik, ay aḥbib, tub ɣef lḥal-inek n dir, ttaxer ɣef abrid n zzux, ttakel iman-ik gar ifassen n Lmasiḥ, d netta d amsellek-nneɣ, ulac wayeḍ, qerreb ɣur-s tura s wannuz n ṣṣeḥ. Win iteddun d Ṛebbi deg ubrid igenni, atan ul-is dayem di lehna, di lexṣaṣ iṣebber, di tawant icekkeṛ, imi Ṛebbi ur t-ittaǧǧa ara. Win iteddun d Ṛebbi, di lǧennet ad yili, din ur yettili lḥezn, am lmalaykat, am netta di laxert, wid akk yellan dinna ferḥen. Ṛebbi iṣeḥḥan, ittak ul iṣfan, i win yumnen yis, ittaɣen awal-is. Ma tebɣam ad tfehmem akter ɣef ubrid n Lmasiḥ, ketbem-aɣ-d i wakken ad ken-nceggeɛ taktabt nniḍen s tefransist, isem taktabt-agi Lumière sur l'éternité. Ketbet-aɣ-d s l'adresse-agi, Ccix-nneɣ, La Louardiya, boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco. Ǧǧiɣ-awen deg lehna. Ad ken-ibarek Ṛebbi.